Pero per musiknya te mertua rohon adorak soi. Upang idohami pangurupio tenaganya kaya nakon nami. Boru nami, bere nami. Dung diaka anon damangon, dung diangkat. Odo ojahan na anon dung ditor. Bangku naon, ne jajabon. Songon dia bentuk ne jabon, songon iman di luar. Kabar sedia be. Mau lihat Oke. Abang nggak siap kita? Asa marhaliak kita tuluhali. Tuk sinungan non. Taangka mana tuh mertongan halaman. Tuk siduk tahali lagi tuluhali ate. Nggak siap asa tatalo musik. Per musik nami. Asa hudiat tok kami si jagaronon padamang ma musik martua dodohonon.
Manoksman perpek ni bere munon. Bigay ba jujur ngono ni Mar pananginang yan may ita. damang nauksar matua upulang boy Sa manurung. tayo biyak kayo na ngate. Katangi yung Warna situa Marinus Manurung. Tubuh tanggal 10 Juli 1954. Marhasa Hotat tahun anak-anak. 1976. Marujung ngolu tanggal 15 Juli tahun 2026. Kena emas sudah umurna 72 tahun. Songonom mah jujur ngolu nak. Ia opung nami iman amargor Raja Bulak mangalap boruni rajai sitorus sian lupat padang anak na tolu halak iman aparjolo Raja Morsa dapat dua hon Raja Unian dapat doluhon mangarato opung nami Raja Unian mangalap boruni rajai sitorus sian lupan padang anak konna pitu halak dua bawah 5 boru dapat jolo opung maralo manurung dapat dua hon opung mangiring manurung dapat tuluhon jala oma akan borunami imam marhabuliat tu marga dolok seribu hasibuan tahayan dolok seribu putar-putar opung nami opung maralo manurung mangalap boruni rajai sian lupat sitorus yanak konna walu halak opak anak opak boru gimana perjolo salmon manurung mangalap boru putar-putar manang opu lestari dapat dua hon Marinus manurung mangalap boru marbun manang opung leboy jala ima amanami na dapat adep-adep didikyon dapat doluhon Markules manurung mangalap boru sirait manang opu Marcel napa opaton hati manurung mangalap boru sinaga malang amani abed napa lima boru sakangan biarma boru manurung marhamulet tu amang boru nami marga dol seribu malang opunopita boru paduahon lumian boru manurung marhamulet tu amang boru nami marga napi tupulu boru patoluhon jenni boru manurung marhamulet tu amang boru nami marga putar-putar malang ama rensus boru papaton lamsirma boru manurung manggati akang natu amang boru nami marga na 70 malang ama siska ama nami Marinus menurung mangalap boru marbun ima ama nata padop-padopon tubuna onop halak opa anak dua boru tabas ada anak dapat jolo bagida manurung manang amalamboy mangalap boru si hobbing sian huta bajar toba di basa-basa tuad do dinasida yang nakot tolu halak dua anak sada boru dapat dua hon Arnold manurung manang amani glory mangalap boru papahan sian Palembang di basa-basa tuad dinasida yang nakon sada sahalak boru napa toluhon Zainal manurung manang amani Alpren mangalap boru siahan sian huta raya di basa-basa tuhan dinasida yang nakon dua halak sada anak sada boru anak papaton Basrun manurung mangalap boru sinaga sian huta batu dongkol tang dope mari anak kon yang gona sida anak palimahon Andi Chandra manurung manang amani Angel mangalap boru marbun sian huta sirkalang di basa-basa tuhan dinasida yang nakut dua halak boru boru na sakangan Nesri boru manurung merhamuliat tu halak Betawi di Jakarta di basa-basa tuhan dinasida yang nakut dua halak anak boru paduahon Mela boru manurung marhamuliat tu anak ni amang boru nami marga sihan di siatar nang dope anak kon yang gona sida lasmar hite on ma magilo hami di tangyang ni akara jai asa tumiwu nian sir mere anak kon sian anak nang sian boru pinoper ni damangon jadi punguma pinoper ni damangon anak parumain walu halak
boru hela opat halak, bahop pusian anak walu halak, bahop pusia boru 2 halak. Bumumai sude 22 halak. Songanima jujur gono ni damangon, naboy hupatol hasami, saya dipas-pasu Tuhan masude akka yanak konni, nati nadik konni damangon. Mulate. Mau lihat. Marpangyang yang meta. Asa tapuk kau lota. Ano sa niloha tapi nang hindi perkibot ala ni nasa makalaya te. Jadi asa tapuk ka ulota. Namalo nami. Dison na pukon nami ma ulon nami. Partuaw ni amata upulapoy nok sarma tua dison. Asa toktong diajari jalan di Renggomi. Amata debata ulonon sa namamuk kasaro na mangujumi. Noai ko pangidok kami na malo nami. Asa alu-alu maso tu amata debata na marhuaso di Bandung Kitang. Mauliate ma na malo nami. Nung alu-alu ko beto amata debata. Noai ko pangidok kami. Alu-alu maso amang. Tu amata raja. Tu inakta sori pada naliat na lolo. Mauliate ma na malo nami. Noai ko upangiruhan kami. Asa dua-dua maso tu amata pangkomi di utaon. Asa toktong radena sida manggong komi ulau tadi bagasan sadarion. Mauliate. Mauliate ma na malo nami. Adong na atay na batuan na matok. Si ator mula-mula, si ator mula topa. Baik damang makotang mula-mula. Laos padong matukot naksopa. Gabi. Mauliate ma na malo nami. Asang kiat liat gabe, liat horas. Asan yang mga liat mahami. Na mardongat tubo na maramarangi. Asa badama ma godang liat-liati.
ate namalo nami. Nuaing, upagi dohay mamuse, asa hupasa tami, pinamakan. Sakti nami, dalan nami mangurupi, hasutag bolon, ami mangidot, amu namalo nami, asa paporhat amu mahami, dot uning-uning ang munay. Muli ate. salut na. Lugoy ma, bihita na marangki, napungu di bagasan na pason. Suhut nami, mola pesoni haroro namin akin, dalan namin manupay kulot tadi bagasan sa derion. Asi matong rohan de bata, di pasu-pasu may manupay kinauli, manupay kinadengkan, tutik kinanengro. Suhut nami, alok kata nama tuwa matlok, songkoy nasusoy tudak kanipalia, unang dokok kamuha kami na makulit, tuksita mo ni tangan namin dope nasosadia. Asa si titik masih pa golang-golang mapangaraw na. Tuksoni pa na dapat upahami. Kalan na magugulaw tagas sa deron. May bataman naman ko kayo paso-paso na. Inarahak ko sa mga lusi man nun. Hita suit. Tapasa matikyat tu boru bere-bere tate. Mau ni ate.
Dia tersongoni maka jadi dongat tubuh. Hami dona husuru hami boru nami. Ro lahu pas keduluan lasti rohanami terhadap pemuka dongat tubuh nami. Tupe boru nami arang gogo nasina merdadan. Ipan na upaborat tami ke boru nami. Naik pe. Tuk songot dia pe na boy upasat tami. Hataridani los ni rohanami di aroromunai. Las marohamu asima rohanami tarebata. Asaram tulengkanna kapasupasu tatalo. Ang giat ma. Pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dinitaw salud na merdongat tubuh. Rapto akaborusut. Sa ini sampai tuhat tamalas ni rohani itaru akapanamotan. Upasata mi mamusay tuha murat dongat tubuh. Marang natulia masagi kono mo. Mau lihat ma, alay. Matua, diha mo na raja ni hula-hula nami, tulang nami, upong nami, isok kami no ang jongjong, boru, bere, ibebere ni siyan manurung, dohot siyan si Mamora. Ima pasahaton, parubuhin ni tangan nami, dalan nami mayatong, laho mangurubi, ima di parsaur mautuan ni amata opung lamboy di bagasa partikyanon. Raja nami, dang alani ni hahina narongan nami. Dang alani na adong dihami. Alay tung oti susadia penon. Naboy hupasatami raja nami. Songon pangurupyon nami. Sian boru beri ibeberi na adong di desa sa Butaron. Las marohamu na majano raja nami. Dio na tua dang sudah inna pudung. Naksosadi sakot jadi palia. Dang sudah pasahatot tu raja hula-hula na. Ati pe pabahanan nami na susadia. Yutu si raja nami. Las marohamuna di haroro nami lawas hato pangurupyon nami tua mona. So ni mahata sian bere ibebere manurung dohot si Mamora. Gabi. Mau lihat Saya nggak sadar kamu. Maula teh punguan saur matua. Dihamu ako pungwami manurung. Tulang tulang ako pung. Rodo hami koparan ni borumu borum batua opung manahara. Jadi tung sedia penon tulang opung naboy terben nami songodalan nami mengurupi hamu tung lasma rohamuna songoni mahata siak kami koparan ni borumu boruna batua opung manahara malate. Mau lihat. Muna raja ni permusit nami. Ala nang borhat mahami lahu manoba hula-hula nami yang di partikyanon asa benda mang ma godang nao bartusi barborha dabang ma.
mamoran wang dison. Dang na magkulit kami raja nami. Tungido pe naboy tarpatu pahami. Songod dalan ni tangan nami lamang rupiah muna. Asa dohono masongon hata ni nama tu nama dog. Tipisin na bulung ni botik. Tipisan bulung ni parera. Tung oti susadia na boy hupat pahami. Sian buru bere ibe bere na adong di desa Sobabutaron. Saya mata di Batama na manggohi pasu-pasuna. Silok boti mami raja nami. Tay makaboru pere do ibe bere nami. Martangyang mahami tok tumata de bata. Asa di pasu-pasu mutok katikin na nengro. Asa supak solin na matua. Yanakop tamu tudulot dapotan apapakan na lomak. Buat tamu tuturuan dapotan ay natiyo. Asaron namin masong nilok ni upasa na matua na pertuloy. Asa madurong matong di tautoba kurang madapot pora-pora. Pinita ni isop pamuna tuhami hula-hula muna. Di pasu-pasu ke Batama musaluk na kaya nakon namin tok katikin na ro. Sa ito pangam mahamutok tong diakal sila siniro. Matutu. Rape. Asa bersedia perhubas nami. Pasaton tuak ka na huparete. Tuhami hasuhudon. Kay botang muray. Nang saha masabi-sabi amang raja nami mardomo tu partikyata. Nang saha masabi-sabi. Musturala nima akad yang manakon nami. Sabil manabi-nabi mahami tu para sarap utusan sisi memanggil sapar nama naupan. Gabi. Iro. Dari nama lo nami. Yang borak mahami. Mamas-mas yang nakon nami. Nuai paborak mahami nama nami. Marite uning-uning amunay. O mamangi jolo makuha natin.
sa una patorak kami site. Pet ni percabaran ni. Grabe. Nakaningan nung sabi panaboli itu persaut. Yeah. Gotik tu nomor dong tubuh. Grabe. Botohon tu boru bere manurung. Dot nomor dong tubuh mak boru bere bebere. Nunga satong botohon tu boru bere suhut. Baru satu boru matua siregar. Mau lihat mak perhubas nami. Mak kesahap berato kami. Hah? Ayo, ay jadi Mama, kami mama calon. Mau lihat mak. Jadi mau lihat mak di hita saluna. Boy manang dihabak ka yanak kon nami. Boru nami, bere nami, ibe bere nami. Mau lepas soni da boy terpasat kami. Tuhan munalas maroh muna saluna yanak kon nami. Ngapain nama ro nami? Adok kata nama Tuhan nama dok. Pinua maik tio, pinua ay matu panguhatan. Bahay mamak si tio los padong matu hasatan. Oras. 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 Oke. Jadi tanah merdung atu diatur ke bagak japaron bagi Risma. Unang adong na sodapotan. Malo mahita. Oke. Mulai buku sumay. Alay. Oke. Dari tau duti mamu sa ulota. Nuaing. Iya. Nuaing tikon. Upasatay matuhamuna tulang nami si Torus. Marito maraja nami asa mangarani marajai taho mamasuhami beremunon. Jadi maksud tu Bapak, ison na mahita, unak sayo hol na marpihat tu kamu beho. Oh no dampe. Marpihat mo tu kami. Roma damang tuson. Ino. Terus bona tulang, bona diari, suak-suak ng buru nami, bere nami, asara masuk kita. Amudo soba, ami satu ami ah. Ay amudo perjono lah, calagon dari satu ami ah. Ay amudo, sudah. Halo. Ngapa ngarade baru, ngana-namu. Baita suhut ngarade ita. Suhut. Kita suhut oh ngarade. Ngarade hita taparrahon hatao. Ngaji be. Nga, ngarade be. Ngarade. Oke, nama lo nami. Baik kamu mah kotak panomonomoni asaro tulang nami situ harus dokone tulang dokone hari nami.
luak kana tulang muna. Jalay buwan na tulang muna bo boras pir. Pirman na boki bahul-bahul mapasalongan. Prima to di muna julu juduma anak pas samotang. Suwak songoni emenolo mardudu. Sa ludu matutu di habut panggabian. Ludu ma nang parhorasan. Alani juli pasat kami majora ulus sakut ke habu barpenoy atau kaya atau pasu-pasu ate. Jadi si pasatun nami saplopa lebar ma. Jadi melubui hambu maju makatorko. Maksud tuh langsung metur berjujur songani atur habu. Ipasat kami tarik kami langsung. Jadi songonon ulus siat tulang ta si bay sabut imay jolo sonari lagi angkuan nok kita lo manopa saya libor hak di sudi alai macam uluson 14 kita doro mangalam sotuk talujai tulak ta romanopa alana iru rarurai moldanan tinggalkan non kita lo mangarap. Kami lau mengulusi pinokparni beri namion. Maritete ma baik kamu ma musik nau bartusi. Itu parsinabung muna, parsinabung. Do bona tulang, do bona nyari. Berjual bambu sesian, bona tulang. Bona tulang si Torus. Bona tulang namin si Torus. Solo ate. Tulu. Ah. Atur hamu ma na majalotong. Oke, narohan at tulang. Saya nama utusan tu anak. Sama anak, dong, dosora mo, anak. Dong, ison, anak. Baru. Rajan yang baru tonggo bertabat balas roh ala salim masuk kami nak hidup bona nyari tong. Kabe tulang, kabe. Tong masak kami bona nyari tolu tongulus. Kabe tulang. Tong matur hamu isi ma nalau menjalon. Jadi marsiti ulus nadaka tohonani dah nuaing segi honon nami ma ala rodo anak di bapa udah sian lubuk pakam suruhan ni upukalista nakpe boru na mangarapon ang kinami do sebetulnya suruhan na doy Roma ang kinami ibotok ko mangalap tuson. Musik na hobar ala borhak mahami bona nyari situr selaw pasal terulus.
tema di bungatah dinarohami tulang bona tulang dok bona nyari. Songon hidup na bu terbaik kami, songon ulus sebang na tuhamu ka pinoparni ibebere nami on. Berhiti-hiti ma. Asaga bida pota pasaria pasawota manak panggabi perwatani hamuna dohono nami ma songon hatani na tutuan naman dokon. Balitang mana pagabi nani tabo-tabuan. Ari muna magabi goparani bebere nami on boludo suruh hamuna marsipa duluan. Matutu. Balgay na batu ni rumah o balgawan batu ni sopo. Gagabi sorong batu bere nami on sa gabi ama hamu pinoparan na posok. Alay anong pesan namin? Bolo hami tulang per kami posok-posok pesu dia pinopare bere nami on. Na paling utama bolo paborat na tuwa tugay ya. Daksong mamereng jolma sedolo hawlo ni rupana bere da. Siap pudi do berengon artina muruk tapaborat nur bere nami on tingana persetok pinani. Berengon nami pudi ni area mustokon dia do sebenarnya akahata pasupatu na paborat ni kaula-ula babuna. Alani Gok marohamuna asa gabi dapat pasu-pasu hamuna siya namat na bertua di bata ate. Anong ko pes do hanggang bro? Mau dah ada banyak tulang. Kami di Bagasan Lasiroha, Majakon, Haroron yak katulang, bona tulang do bona nyari nami. Kalau berak kami dok katulang, papena munai merupuk kami anak kumunon. Masih gudang, masih belga pasu-pasu muna di pasar tabu tu kami. Mari tema rada nami tulang. Tupe parite cari-cari 10 sada si majutung. Asarade mahamu raja nami naing roma kami manopa hamuna tulang nami saluhut na. Gabi. Sabarda. Katulang na tulang. Pajulo hamu may baris pertama. Baris kedua saya jadar tuti yang mahamu. Mula dong depe baris kedolu. Boy tepel. Ngabe? Songonon. Kumada bicara perhatikan. Tang tol otik pakai na. Di sommahita borhat lau mengadopi tulangon, bona niarion, gugutta mangaleon na pinukani na tuetuaon, sata pasahan non, ngarok pengaturan na disi. Jada sudedo hita borha manoba opungta tulangta rajai. Opung loli raja nami tulang. Sopama nami, dalam nami romano bamu. Tuk songon dia pe papainan nami. Asli barohan itu marita katang yang musai dapok mana di luar. Tupang mana jinarahan. Ilo apa na ilo nyakana tuai-tuai. Lau mana horbo tu duluan. Lobu tu daparan. Manak tu dia pe hamyak kapaparam munaut. Saya dapok mana di luar. Tupang mana jinarahan. Ima te. Raja nami raja ni nama lo. Partai nami permusik. Naing borat mami lau mano peraja yak kada tulang na tulang rapi akaupung nuaing dison bay mamang paborat mami do musimi anop pecaper oiro magaray de ma perhubas tarilot kapar
ta goklas nurhanami bekkamu sebagian pasu-pasu na iloni Tuhan itu hamu di pasangap pamudo hami tulang mudo kau udah mesalu na berhiti-hiti ma donon naima sokone rokone dia tua bagok namar halto ma ya kadang robian horas mahami katulang muda salu na mangan jalo tuga bena mahamu kagilengan nama kalian sibuk bote ma Raja nami. Mula tema raja nami tulang nami si Torus. Di barhite pampenam muna. Tung balgado holong muna di pasatamu. Dala kudak pasu-pasu di pasatamu tu kami. Raja nami tulang nami. Tung pesoni haroro nami. Mada baru kamu tulang nami. Dan nai manopamu. Raja nami dak nabak kulit kami. Tung idope natapatu kami. Asa dohon nami masonjok nama tuan parjolay. Si titik matok si kopa golang-golang maparo na. Tuksoni pero na man upang makatulang nami sa debatama namang koki pasu-pasu na. O ni masa niya ata naranami amo matulang mangido sa sanay. Maido. Okay mula Jadi atorak sohasahatan, ala huboto hami, tulang nami, lubas itu ruson, nangolo magzamaon, jedak polay batu ruson, sama anon, sinakkiningani. Ayat tu siya tulak ko be. Okay, namalo labi. Ano kasi kope? Sopa-sopa namin, tutulak namin. Asan waing, alok kata na ba ito na madok? Pinua may tiyo, pinamasok at pangwatan. Bahay mamang namaro namin si tiyo-tiyo. Las pado, umato hasatan. Sorry. Sorry. Si Torus. Ano, kekurangan ito yung komparto kasi pagkatata te. Malana di dito po kunyalaman na pasayot ta sude ulaw. Na markuar, ukang hobong. Ale, nakipe ko wajari na nape sa taksahan. Ito pinagido to hasatan natin. Kasi mula sa otik na danami, makarati maratay lamat jalo. Sopa-sopa nami, di man na markuar, kahubong natin na danami. Okay, langsung ba. Kalau mo to lang. Bona tulang. Tak butuh kamu bona tulang. Gua maktuk kamu sih budak. Bona niari. Bona niari. Aturan kan mari polok di komuni amang desa dia be. Aduh. Tembak. Ya, betul lah. Horas marito sudah. Horas. Oke, lanjut pusek. Naik ku pasatay matikyon. Tuhula-hula nami marbun. Hula-hula nami marbun. Roma Rajai Roma Rajai. Marbun. Pinaparnya puta si raja ne pos toga marbun nak toga si poholon. Boru bere nang bebere nami. Ama nami ne baho. Dong amar pada si hotang. Dong amar pada manalu. Obar di jojo ni amang boruta. Asa marna tapak may tadison. Tar lumobima di hamur raja ni hula-hula nami raja isi bolot tulang nami si bolon. Raja nami saudura may takatulang. Di siamun nami mamu raja nami. Pajamang mamusik mi. Laura ma hula-hula nami marka marbun. Tar sangaran na tayo baru. Di si haror nami las di si masat tami habo pir nami on. Ino tulang, ino. Gabi.
Marhiteo di haroro nami. Naking adong ubok kami. Songon emene marludu. Boras pir. Agia matutu marludu gabe marludu horas teh hamusalu pinopar niya manggoro tujulan naryo. Asa pirpoki baul-baul pasalongan. Pir matot di muna saluna lajuda juba dalam di pangomongan. Akamang boru na murju molotung soani ben aboy tarpato pahami. Dalam nami apalatikyon matapotok kamu. Pamurun nami. Asa titin natin o podong las ni rumah. Otik sosadia naboy tarpato pa ni ulah-ulah muna. Di batamat tang namang koy pas masuna. Wahat tulang. Tabor hamu tulang. Jadi melate mak. Dison roro kami amang boru songon tulang narut. Si bulon boru bere ibe bere nang salut parna. Tung songon ope haroro nami amang boru. Las marohamu. Songon buah-buah nami naking maboras pir. Tong maroron nami. Asapir mabok kibal-bal pasalongan. Pirim matot dini. Sudah hamu pinopar ni amang boru kon. Luju-luju manang pasamutan. Ima songon hata abur tutur ba. Baulate matulang, baulate. Pasat tahu batu. Jadi saya mau nih mamang baru digok nilohan nami. Ditikyon nang pasaton nami ma songon ulos solong. Dalam nami matonge martang yang tumat tadi bata. Agiat saluhu na yak kapinaparnya mamang baru nami tujulun narion. Martabata kasilas ni roha. Ia pardalan na songon mamang baru. 15 ma naboy tarpato pahami. Pitu pinaparnya mamang baru nate. Anak doh baru. 7 maju sudi. Dapat tuduhon. Marhitehon di persormatuan yang mangbaron. Kubok kami di songon ulos si gajang rabu. Anggiak matutu gajang dia mubarita gabi gajang berita horas tujulan narion. Boltung songon dia pion. Lasmar hamuda. Tong dosong pagi dalam saking. Luli hamu hasadon ni roha. Dah. Halak nasabah marhula-hula tu dia pada dapat pasauliat. Unang alang nusipul sudesian na baru abang baru gabe lupa ham tu hamida. Iba pangidon namida. Anggia marhitihoni tu dia hamu mangalaka dapat pasaulian. Anggia matutu ditangyang nami ditabetuat sama domok kabang gabe perhorasan. Si torok ni pinopar tujulan darion. Iba pangidon nami. Jadi mulutung sungut dia peon las marohamuda amang para musik nami ditikyon ng pasaton nami ma dalan nami memang idutang yang tumat tade bata paborhat nami ba parhitaw dengan ngambi. Sebenarnya sudah katoli do kamu sorpi lana ido oh lo ma nomai Gari papusian anak. Olah paponggari. Olah lala. Olah gabi am gor gabi. Soni ma dihamu papunami.
Bisuk kami ro hula-hula muna marhitiho dulat kapalatikyon. Pangidon nami ang giya matutu yak kana marsikolah mo teh dapat na di 2 jupa ni jalan. Dapat kan cita-cita muna. Jadi sikyon neng apohon nami o dalan nami tanging nama tumak na debata tujulan narion. Asa marhitiho non jupa na niluan dapat ni najalahan. Molo tung sungon DPR las marahmu. Promosi kamu, promosi nami. Baik kamu wah musik nak partu sih. Tatangiyom muse. Oke na nami. Sada mo tu namar tidoro namang boron terhujolo. Sido hinaulina sido hinadengganna. Abahada mang boru. Amang boru na borju. Gabi tulang. Oh, lo tangyok kamu jok tong do ba? Oh, lo. Ido, molo roh hula emang boru pasak pasu-pasu. Asa tulus pasu-pasui. Oh, lo, oh, lo. Ida hami hina denggam muna marhawarangi. Akas rapak durham muna. Na positu turohan nami. Hamudo na naman turun-tur halakoda. Iyaka anggi munon. Oh, lo na positu turohan nami. Asa jukpa son na tua. Asa balitang mafagabe tu madalo taduan. Ari mudo gabe di na marhawarangi. Tentok kamu pas palawan. Matutu. Song ni barang diamu panabol di amang boru namion. Gabi na nami, gabi. Wida hamilo jamu amang boru. Hatani nama tua nama dokon. Pinaulit tong batangi baik ketubuan Nikol. Ulido ulian muna akan nama hawarangi. Ana dong dohamu na gabi protokol. Gabi na nami. Mol tung sungut dia nasi las nor halami pasat tami tu hamote las marhamuda. Gabi na nami. Asang giat marhitihoni. Boy hamu tu dulu rapak sauduran tutur kamu dapat apa kana lomak. Marhitihoni mah dia musik nami. Ator ator sa musik mo na asa husisi pami jo pajuan namion. Ararong 2 tolu na sida, 2 tolu panapolon, tulang. Wala. 2 tolu asa usagihon. Sa dinay may nakita. Panapolon. Nakiningan opuhen rai, ima zaron yok putamaray do rakuyan, do amarian. Jai so do pergaulan, imanya zarona, tuamanyan dika, Wala. anak kona. Nah, Tami marhitihoni nguneng abdi. Mamang boruh, songan mana boy terpasat tami syak kamu hula-hula muna da. Asasa sulu satu buat tikarat. Pasat tami na uli na dengkat tuhamu. Gabi mahita jala totok koras-koras. Gabi na nami. Ba gabi. Usian hula na majahi ta. Bawa murtun dak boto maharoro nami. Songan mamang boruh. Berta-berta bakal silas niroha. Tong manguruti boru marbun. Ido kan? Oh lo las tiko mo pasat tami. Ido idia boru teh hujolo. Saya ada metu boru ta. Hamu bara na mengatur honi mamang boruh. Emang boy hadir raja nami baru munai. Do. Nah. Gabe imay. Jay songon ima. Tohoro me magi dang mengerari baru na ami. Ay mulutung pe at kalay na ami majalo ni son. Ido tongi. Gabi na nami, gabi. Jadi masuk tu di si raja memang baru. Molo petung na tinggal di so majalo sada. Tu iboto na sada. Baru tu pahopu siya anak maro siya buru sada. Pasanggoma. Gabi na nami, gabi. Imajo konsep siya na raja memang baru.
soni med roate tapas sama tuh hangit aja teh. Dapat taro udurat tah, jadi soni mah tuh mau hangin apa satai partikeno so pasaton hata nauli tu beret ta tu gelek ta. Mau lihat teh. Boleh ate ma tutu di pertikienon. Ima di persor muadon ni amang boru namin dari son. Dia mo ko para na sa luhuna. Tunggu mas do pangidon nami. Di budian ni amang boru namin on. Ikon ulima hamunian. Lamar taba-taba ma akapasarian. Gabi ni nani ulang muna. Ibudian ni ang boru namin on. Mula tungpe. Songoni. Ulos si torok ratbo na pinasahan ni ulah-ulah marbon. Maradapon. Hamu. Moloi ulos ni pamatang muri. Ang gunamang ulos ito di mo utong tuhat tado. Marhite hata pasu-pasu na pinasahan ni akka raja tuhamu. Tuksongon ipe hata na sepe siyak kami. Pedua ni hula-hula muna. Butima. Mau lihat. Gabi, Raja Nami, gabi. Ah, partikeno pa satai mah tuh hamo. Molate mate gabi horas. Jadi aladong juju ni gelekta hula-hula tamarbunon. Hita ka namar pariban. Moluau ala siap perbatasan asyado. Upasaha matu paribak kuna dong di suku jupa kokai madok katata. Tusuh tabuha kira-kira kainang. Itu. Dan gue temuan no molo makatai julu. Molo age dok sipek-peket. Marjolo mau late mah di Tuhan ya teh. Mau late manang di tasaluna. Jadi hamion cian pariban ni naturas nagudang mumada. Jadi rodo hami lau mangulupi ulau non. Obat tu zuzu ni ulau nami marbun. Jadi di haroronami dapat taridahon na turut do kami berduka cita. Nasita sada sitaon do hita. Jadi di boltong ado pehubo kami perhatian di tangyang namin dung ison pangrupiyon. Unang iberek kamu pala gudang nate. Alai postur kamu. Dina pasatonok kami martangyang do tua mata nomor 2 di bata. Anggiya marupani makilap siya na daw. Maju siya na donok di panggabian pahurasan di hamuna tinading di paribakon. Alai dalam halon adong kesempatan kesan dan pesan si dohonok kutuhamu. Molo hita keleng ni hula-hula taon. Molo tung pesal puinata paribaku dohot paribaku dolion. Sotong sumurut las ni rohamuna di namar hula-hula. Alana hubikin akikata ni hula-hula ta. Isi na soba marhula-hula dapat apa supaso takas do ingot tamu ikan nakin. Ido. Jenero si tujuan nyari dapat tarida mah terus dirohata. So geleng ni hula-hula tok kita dangi. Molo dong akka ulau las ni roha. Adong ulau nakaduk ni roha. Aidang bui sosong ko. Jadi dakolak kamu merasa kehilangan. Doh kami merasa kehilangan di sana. Alani mang nasugod dia pe akan aku maranak mahami nung aktu hamu ligat tuturong ko manurungon hula-hula nami do. Alayala ni peribakku bagawi maranak mahami tuha muda. Jadi saya di pasak debata mau tuh sangat betul atau tikina pangiut nati naring ni peribakon. Atong mulung songon ipe na terbaik kami. Lasma rohani badamu, lasma rohani todimu. Dohonon nami ma songon hatan ni nama tua. Tio mai di sumur, gajang mai di bodar. Di hamuna selalu na pinopar ni peribakon. Saya gajang mau berdihamu. Jala si torok pinopar mahamu tuakat tikina mangiut. Jadi pasat tayo meron MS batu apa lingguman ni teken na mokmok. Say di pasat amat tanah bertua di Batama di hamu sangat dotua. Jala horas mahuna di parorot. Sa suruh satu bortian di 300. Pasat tamin no se perite di panguriban nami. Di pudian ni pariban nami. Gabe mahamut nong jala soras-soras. Parmusik nami ate. Naik pasat tot senas ni roh hami bah bay mana partusi. Kalau pun gabe.
Ni mate dia mo kahululan namin malutok sorsopi ke geleng buison. Ala dong sifat kahululan nung anak kan porlu. Ba nong isu mahami go ka geleng mate lasmar hamu damangi. Mulotung adong ulon na mangihut arahok kamu hami. Unang lupa da sama di maulate. Jadi maulati madi hamu saluhna amang boru nami boru bereng nami. Maritihod dia kapambay na muna kamang boru. Say di batama tatong namang ko hipas masuna. Jadi partik kenope pasat time matu hamu raja di hulu nami raja isi bulon. Mulai ate mah gabi jala oras. Ang boru tongdo son hami tulang narubut. Gabe tulang, gabe. Tong darong nibok kami ulus ima ulus nagajang sitorok rabu. Gajang matong umur ni nopar na ang burko torok aka pinopar di pudi ni abang burkon. Sebelum dipasat kami amang boru. Jongon na matua. Balitang mga pagabi tumudalo sa tuluan. Hari ini muna magabi di pudi ni abang boron bolo totok kamu mars paloloan. Asa balgan na tiyang ni rumah balgat yang disopok. Anu nga gabi amang borkon ng jumoloon sa gabiam ma pinopar na hamong nakaposo. Jadi sesuai tonggoraja amang boru ulusan hami tuldolos ba pangidok kunan ba hamu ma manorda tu dia parpiak nak mulai terus mami bekomo juga dang nobar tu si. Jadi wala tema sa ni sulma sa matulabuan. Sa maleleng mangolo pinopar ni amang burkon. Totong ma dapon di pasu-pasu Tuhan. Do timami, lanjut ma ang guru. Jadi maulati mah dia mau raja ni hula-hula nami. Jadi soni mamam guru. Naboy terpasat tabi saluhna direkam ni hula-hula muna. Mau tuh sungut dia memang gor halat sempat memang gor udah. Asa titin nanti no podong las di rumah. Otik sesadia naboy terpatupan ni hula-hula muna. Doh paribam muna di batamat tong namang kau pas sudah. Si bobote memang gor. Tahu duti memang gor. Masod no pasa na baju na pertuloy. Tupe orang ngarhita dari jata pulu. Pasa pusar si maju tung. Roha mi marsopa mangarok maladop kula-hulay. Radema raja ima to waror nami. Gabe memang gor gabe. Ano nami? Nang borak nami, manop hula-hula nami, do tulang nami. Laksong nila kapaliban nami. Paborat kami mang marhita uni-uni. Mga rede, naulak ko nakinate, mga rede.
Tuha hangin namin mo si Mang Goro. Gabi, Raja Nabi, gabi. Ala. Dapat kita. Ano Mang Goro pa Raja ite? Tulang? Ala. Tuwi saya pasado, Raja Nabi. Ala. Tuwi saya pasado nabi. Jalan mo. Hangin namin. Ala. Alay huto boro namin do hami. Pasat tamu jo tu boro namin ba? Gabi, Raja Nabi, gabi. Dapat kita. Ala. Raja Ima, macam si Tiyo na Raja Nabi. Si Titio te. Amang parmusik nami. Ala nung ngasikop di hami. Damar hula-hula boro. Marhitesya ni amang parmusik nami. Hatanin ni matu naman dokon asatinamu di sitio. Di bahay mapanotan di Boras. Bahay ma di hami si Titio. Las paduma tuha sa hatanin. Boras. Boras. Pasat tayo matikon. Tulang namin. Hula-hula na Martino doon. Putar-putar. Si Rait, si Naga. Nah, mana sida? Ay, 5 do. Upasatay matikon, tula-hula ni Hami na Martino doon. Putar-putar, si Rait, si Naga, si Buea, Dot, Pasaribu. Rangki 5. Olo, putar-putar, si Rait, si Naga, Pasaribu, Dot, si Buea. Sari masuk mana sida? Namalo nami. Ola tulang gabi. Ala neng Roma hula-hula nami, hula-hula persia na marama-maraki. Bahay namang panomuno-munday. Boru, magarade boru, manomuno.
hula-hula na mangi muse. Wahami maparjulo manang na tau dito mi siya hamonong. Okay. Okay. Mula tema. Dison rohami sudi akka hula-hula muna marga utar-utar song ninang hula-hula na mangi muse. Mabuan songon na ni hutini akan atulang mulaking sa dohonon nami matong tutu songon hata ni berbuepir do emen na marludu. Pirma na poki bahulbal persalongan. Pirma tadi muna luhut na sudena pinopar niyang burnamion. Dududu maanang dalan ni akap pasamutan. Sikat niya menggulung. Emen na marludu. Emen lahiyam baban ni sipir ni Todi. Horas mata di madingin. Tupahon ni oputa na mula jadi. Dinahudul hamuang baru maradapun raja ni do asa hutar raja ndo tua song ni akatulang mula hula-hula muna di pangidoro hamuna sian ham akatulang mula hula-hula muna dalam na pasu tu hamu sudah perkelengon ni raja nang burnami nang sorma tuon di pangidoro hamu ma tolu lebar ulos sian hami dalan na di Pangidohan niyan song nama perdalan na. Sada matu geleng ni ang burnamion. Basta ko mamalulot pa po. Nang pasahaton ulos mahami dala pasahaton pasu tuwata di bata. Ban maamang kodang na ho bartosi. Kami musetik itu hula-hula namanya hula-hula sirait. Hula-hula muna sirait. Lima berjauh ni ang burnami o puti mabuyon. Lima mabuan na ulo malduldu do boras pir poki bol pasalong. Asa pir tertini sadu nakumparan dia pulang boy mo do dion. Dudul nak pasang. Jadi pasang ni bajali halbe. Gulis na warna punuay. Dulu mo basta ko patukaparan ninyo o pulang boy yun. Jadi ongko na masyalo, sana man na tiburo namin yun. Ay parjolo mara, ako bagyo nun. Nahurok ko na gana yun. Ongko na sana na ikot tiburo namin yun sana. Noboro si right. Yung nagkaparan ay habang ka ng maramaragi. Alahali hula-hula ng maramaragi. Hula-hula ng maramaragi na ano na, waro na. Mulai ate madita sa luhut nang rodo hami udang muna sian hula-hula sirait. Ipon hami boras pir. So aka nahuhara habe ete na eme na marludu. Jadi ulus siak kami toluma. Jadi saya mohon tu bau nami tu Opo Marcel. Baru na dua nai hamo mangatur pon. Gabi mak, manang buhape, unang lari sana usahakan natin. Kung masaya naman.
kamu saya iuduti hula-hula namin sinaga. Ang giya matutu mamita marminigi maamata dewata. Marhite di parsaur matuon ni ang burnami o pulang boyon. Lelom matutu di hamu akka gabi nani ula. Lumuwi ma di hamu akka bere nami. So nang akka bere nami. Di na paborhat na tutuok kamu bulutong namas pe hudokok kami. Siyan hami akatulang hula-hula mo. Berengon hinaulin ni Jol masya Jol. Alay di na paborhat na tutuwa. Berengon nami matutu akatulang hula-hula mo di pudian niyan. Bolodos rohamuna. Sa tahi jala sa partinauna. Napaborhat na tutuwa. Dapat matongan. Asa balitang menapagabi iba dolos taduan. Ari muda do gabi di namar harangi namar ibodo asal matotok kamu marsi paloluluan. Asa balga may nabatu ni rumah balga batu sobo. Nunga gabi ang boru namin ng sarmatuon. Gabi ang mahamu akapin na parna na poso. Sahat solu satu buktian nungang pasata ulos dalam nami pasahaton pasu-pasu berhiti amat dewata luhuk na hamang sude di pasu-pasu Tuhan. So lima ditabay hatasian hula-hula si Ray. Jupak sonot na batua asa si titi si kopa gorong-gorong paraw na. Para so dia penuh na butar patubahan maro para tay. Sa debatama naman koke pasu-pasu na. Atur memberi sa nakareta namin. Asa bagak kami ro madapatok kamu. Namalo namin. Nang orat kami manong bahula-hula namin. Kawarat kami do uning-uningan mo na.
Saya hatam ita. Melati matutu go si tutu nasrohan nami Maria iya. Inarohamu manobahami akahula-hula muna. Asa dohonon matutu songon hatani nama tua. Inghutur dakadakal akade ewing. Romahamu raja ng burnami marsoba. Uhud do martongan hewing. Di bagasan yang buru. Asa dohonon nami do toktong tuamuna. Asa malo do nomor halto dulu marrobian. Poras mahami akka hula-hula muna majalo. Lam tu kada na mahamu raja ng burnami namang alea. Songodo sidok buti mahami siyan hula-hula. Inamang buru. Amang namalo nami. Tinahong wal tiro binay pinatuhan lau pangenggan di boras. Beda mang magodak setiyo las padomu tuasatan sa sudok kami tolu hali boras. Jadi obar tutiki amin ang magido paniroyong masan do ni huta. Raja ni huta. Nami asa tusok kita asa pasat kami songon illuminated sen manen korna adong di KBP Tululaga. Ani sok kamu pona suhutun. Jadi songon lima dos rohat kita pungon nama sedahata kita sudah. Jadi mau nanti magabi majalah Horas dia muna amanami keluarga besar marga Manurung lumubima di kamu amanami amani Alpen nagabi song odongan nami ima pungon ama na dong di HKBP Tululaga ison rodo hami dong amuna pungon ama ima nagabi pasahaton turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita. Jadi dia muna le namin man di bagason obason di haroro nami yang napala agurang sidua nanak sipasaton nami itu muna alay kata ni tuhatta nang taguruhon ima nagabe sipasaton nami itu muna asa ado ibuhan muna laho madalani are ni ngulunguna uhut laho padu pun aka namasa doho aka ulaon di tonga-tonga ni kekeluarga muna alani pasaha madalam itu jahuba asa jahuba paturehon iman yang nagabe bui sidohon nami itu muna ama nami tujuh ma pasaha saluhna arsak also nasniroha asa dibata na mangatur asa dibata na maniroy rohano pikiran muna babulutung oti susadia pennon amang nagabibui karpasahan kami siyan atas nama pungon ama ba las maroha muna agiat matunggiyo non benom muna tu gula asik may nang tusira asa dohonom ma non songonatan nito tua si titik sopa gurong hurong les ni rumah oti susadia na bui pasa manen kortu amuna songon detik ini rumah netek ba siya matadi batama namanggohi pasu-pasuna alani ba adong dobe bisa hubok kami ima lagu pujian nagabe songon puji-pujian tatu arupan ni dewata ano Oh
Inang nagabe si dua na butar pasatami di batama nama masu-masu. Alani dihamu permusit nami nasa tapasa dihamu keluarga manurung mulutung pe songon na kurang buah-buah nami di haroro nami kami perjulu mengido maaf songon ni matutu kami Rosian alumni SMP Negeri 24 yang kuilir tahun 2026 di mana tongor dongan ni Leko Mani Alfred di bangsa pertikian nungaeng rodo kami nyan hurasa na piga-piga raun terjahan nilai dorai grup ta sungguh dia ke partisipasi ni dongan laus idon waeng na bulak kahon di pertikian on dang bui roa kadong atas saluhukna takas taboto dia ka pangartoan dong muli rohan yan molutulay ko Mani Alfred ikut jumpa nyan silas ni roha adong partisipasi ni sian alumni na roha do alay tungsong ni majo haroa buhay do tiki inong tapi na berjuro di patupa do tongsong di patupa alumni tong ma di papat tope tongsong ni anang pesong ni mungkin ima dalan ni di mata tuhita na lao gabi patuduhon na sisa ada partinaw na dohita di alumni ala nilek ko moltung sadia penon na buhay di pasahat akadong atta tuhamuna sa luhuk na ng sulima tahe keluarga besar manurung sutung dia rohamuna mungkin ido penabuhi terpatupahami maradupok kamuna muna suhuk nami marga manurung mungkin walatung songoni penwaeng nabuhi terdokok kami nang terbek kami songon gatin ilu manetek di perborhat ni na 2 tahun ang giyak mamarhiti hapor syaut tatutu diain amat tadi batama na 2 tahun dinay tu surga hasonangan ni jala ima harapan do tangyang ta di bagai seperti kunon molotong pesong ni hata na bupa sa tami isa na alumni SMP 2 SMP 4 ng kulir sidupoti mahami mardongan muliate mi paborhat kami namaro nami hula-hula na poso. Mga rani may tasud. Ullo na piya, unang tutalo ang bukod. Ni amang buruta marga manurung, terlungoy madita marga nabela do lingga. Asa masuk kita. Triduan non sama, sinaga sama dengan berutu, lingka do sinabela, ina na berpudi. Manalo. Oh, si Majupa, siyahan, iya. Iya. Ala, jupa-jupa. Oloh, gabi. Manalo rap masuk petok sunari. Iya. Oloh. Ngabe? Bang siap baru mana huna. Siap. Siap besudi. Atau namalo nami. Gabi. Nang masuk, nang rumah huna nami pasatu pasu tuhami. Arang iban raja nami musik mana Gabi.
marga si Hobing, nadohot marhabot ni Roha, imanung dialap tuhatta sada ama siya tunga-tungata. Ang giat matutu, di jalaw tuhatta amat tada burjon, di siya munna. Nakaning amang buru, adong hubak kami songon eme na ulo marludu. Asa songon hatan na matuturohonon nami, marludu mapanggabian, marludu pangkorasan nang dihamuna tupahon debata. Asa songon hatan na matong donon nami, eme sita batua matong perlinggoman deke na mokmok. Amat tade bataro, silihat dua luhut mahita di parorot. Hataon hatataban. Pasat kami manang jolo sipul masak kami sasa no tuwa ka. Jolo pasare sa para tuwa ka rombong ako. Oh, pasat kami musik tu marga musik. Pakpahan. Ate bohang buru. Molo pangiron nila amang burut tanay, ikut jolo-jolo majin na. Tahun na buat baru, sada-sadaan na musik. Jadi pas duit, saya katay mahita jo sunarian nong peblang patu pasi bayar basada-sada. Asa unang mula-kula nong mameritiki kita. Oke, pasat time matu pa. Berduka cita di perlawan nilai namion pulang boy dulion. Alai pos marohata di tuhatta dohonom mang asal rumah tua bion. Tua. Alai manang boha ape, wala ni mudari nak penang sarumah tua tong dodok roha. Alai tuhatta do na mangatur saluhuna asima rohani tuhatta. Marhite ulota sadarion. Marhite akatang yang nami hula-hula muna. Tumibu tarapur rohamuna. Jala say jumpa aka natina lahamuna ditupak asidot holong ni rohani di bata. Asado horon nami ma emes tebatua ma perlinggoban si borok. Amata selehot tua takasma amu sudah di parorot. Matutu. Langsung ini ma menguduti adalah dong doh kami parbuai pirnak kaning. Buat emen merludu. Asi marohani tuhatta. Merludu adiam. Akka hagabiun apistara do takalan nasin. Bila takasu bigi kami nakaning di jujur ngolu ni lekon. Adong do pehamu naso tubuan ya nakon. Asi marohani tuhat saya martinangi ma mata na bartua di bata. Dilehom ma dengan besana di hamuna tubuan anak tubuan boruma akan asu tubuan yanakon. Songoni majo saat ni hata hasa kami kali ngutus saat ni parbuai pir manang eben berludu yuduti ma songoni bo kami parbuai pir akan ingan bukti nami lima sen bela ang songoni dia pe lasmaro hamuna ate kaito songoni majo. Mamo sa tapore hula-hula namin manalo. Gabi jana horas. Amang boro nami marga manurung ang gohata ni parbibir do emen marludun nganakin siyan haha parhudul. Molo siyan hami manalu. Hola ni dorope hami di zona mang. Tongdo asa siya datangnya kita anggia ang boro nami na burjo. Dia itu hami mana di labung na. Suang songoni sudah kapinoparna tarpasu-pasu dung penung sai ulau no sipul totong may bagasat dame do ho songoni masih mana lu sa simpel-simpel Pero do namin. Ulat mamusing tuhan ang murute shopping ate. Jadi songoni ma ala roro na yang babatua di son. Babatua ma do katata la mamyak kunulusta. Tuhan memberkati karena ada sahabat hubegi kamu keluarga besar menurung opar di hela nami di boru nami do pop nami hata bata nama dokoni perlu pulu todi sarbarita puru alu-alu ulau sormatua amang lain namion ala itu wadu nama Tuhan dolmas makadalanna jauh bado patut tulakana jahami martanya tanah bertua di bata. Ina berarti benon. Lain namion na tuat tanah tahorong yon. Dia muna bere nami na marangi. Do ibe bere nami. Digil tuhatta. Igo kini bata pa subasuna diamo. Sadaro hamuna. Songod dayon ay unang mardua. Songod dayon tuak. Alana molo hata batak.
Paborhat pengantin bohina do di badaki. Paborhat na tua sang na sudut tangkurung da di badai. Apa tujuannya? Nanigil di si. Wala to ko kami tutuan. Kami hula-hula muna. Marulupolo todi. Boni pasang pamumar hiti itu ada tapi keputta di batik palimahon ini. Alai kemudian na tong mamek kelek-kelek hita marulupolo todi muna. Na magulahon ular sarmatona kay kabere kay baru teh. Mardo sursi gajang na tinopa ni perbalige. Ulos di badan may kata di debatama mangulosi partod yung muna. Song nomah tapatak ala tuwa doon na mangatur. Tugsud dito lekot. Sadama ulusot tuhela nami do baru nami sorpi may. Jadi dua nai herbang may ala hula-hula persiap dohami. Terluluak kudo ang gini helak kumasara do ito ni helak kumasara idor rusna edata dan dia muna akabere nami song na peti bisna palma pinasuna dia mu parmusi nami taro kamu mahami di bagasat dame do holong warite ite uning minatai bay majo musikna saya sarhot tu silang mi. Jesong ni mate akala berku las maroha matanya kam tuani sogok pe hamuna salu na akapino perlekon molo pe di dia maringanan amat tadi batama patongot papangalo magidalan ni gulumuna si kanu pare akapapunami na film dia aswa munay ibut magorang lapepeng lama tua tarumobi ma bari tatsara nakin judur ngolu ipudian nilai namyon atau mailikat dorna berenami lamang alak borunami borjinaga sosong dido iberenami namuli tu keluarga ta marga sihan tangi mga tanah mertua di bata asa martaba-taba di hital senorsong so nami lak kay tokku dok bere padok nama tua ay marjulak marjulak sabatu julak na binatu tabu-tabu atapa surok tangiang cakami hula-hula muna persiat marga lubot turuan apa hamu mai martongan ijabu. Pada kami tik kinauli tu keluarga apar nami papahan. Hula persiat. Adorang sohu pasahatami ulu serban si torok rabu Tuhan. Si dohono nami sen hula-hula papahan. Saya sadama roham. Dumubi hamuaka berenami. Jadi pos dorohaku gila kuopu Marcel. Totong ma tiroi ajari akayana kemon dohot berumon. Una kamu adong mendok audupe tok kamu songon audupe na lebih berkompeten di son tang hati songon kena bertidur dulu wi paborhat na tua-tua ni ba molo lu jaho paturion gurang pengorbanan nunga na mertua ho gurang gecol manasak sesale dak kiasanga nang kepala utik di ban pengorbanan na tua-tua jadi nanang dohonokku di sini saya sadama roham tutok asa jumpa aka na nililuam muna. Jadi di permusik nami asa huwa peho kami jo tu berenamion do tu helanamion ma pertulu na paduahon tu na marhahawang iba amu na pertiduduhon sada ma mese tu ibotona ya nunga siap kita na pola dua sama jadi sokoni ma permusik nami baik kamu ma na hobar tu sih. Yeah.
Adoris Ang boru sesuai itu tonggoro jatda dulu mah nang takataya teh. Jadi habehana sada mah tulay nami. Na dua na yang boru kamu mengatur hon. Oh boy yang bor boy. Jadi mak bahasa ada mah tu lain nami. Tutu ni mang boron, sada manak tu ibu tono. Baik kamu aja nomor tu sih. Oh, gitu. Dah, lingka deh, lingka. Ngaso nak kinurutan dah, bapak bayar kursi dulu, pe. Oh dah, atau kabe, ulah medalu. Eh, jadi maulah masih kami Manado tong betul bapak. Saya ada mutu hela nami hima keluarga melati na dua naik peran ni damangomma. Jadi narohaku rade mahamuna manang nahamuna doro hami doro si Kami pero rasa nami. gaya bisa lahor. Idea. Jadi Pala di bagasan area non, rohami songon, adok munang tu luma ulus basada matu ibu nami, itu si al, baru dua naik tu parani tulang nami, tulang boy ma do tu edaku, songon ima. Tu amu par musik nami baik muma musik na hobar tu si. Dari imang boru, mga ipasahat kami be ulos si Kajang Rabu tu peparan ni amang boru namyon. Jadi songon hatan niya batua madahonok pang boru, pati main nahujur iwo na ni tapian. Manang nahudia be peparan ni amang boru kong mangalaka, saya totong madabotan akka persulian. Matutong na yung marani marajay, aras rohami manopan barajay. Gabi. Atong na maro nami. Ang porata mi manopa hula nami. Maporata mi amang marite uning-uning ang munay.
manuhatan lapang yang gandi boras. Beda mang si Tio lastaro kema tolu hari hora. Kau duti muse. Upasata matikyon. Tuhula-hula nami. Sinaga. Berutu. Siyahan. Si Bajutak. Ino te. Sinaga berutu. Siyahan si Bajutak. Ina baranak tiri dua. hula-hula siahan dohot hula-hula si majutak lasubado muhami ma yang goharoro nami akatulang guru alay yang gosibubuan nami bahir debe kami tulang. Jadi songonima moliate man di Tuhan moliate manang dihita sa luhukna ala di bagasan haipasot dohami rosyar raya dinalaho manopotamu tarlumowi ma di parsa urmatuaw ni amang boru nata padop-padop di bagasan tikyon iya di haroro nami amang boru dibuan akainang soripada ima songon eme na ulumar luddu asa dohonom masongon hatan na matua na madok asa luddu main na panggabian luddu ng parhorasan tuhamu sa luhut na pinopar ni amang boru namyon lao sakup ni akamang boru adong dibuak kami dihuti-huti akainata
ima songon boras sipir ni todi asapir main napoki bahul-bahul nang pasalongan asapir matodi ni hamu saluhuna luju-luju ma nang diaka pasamotan langsongon ima akamang boru ima hata naboy pinasahat molo taringo tulus na nopiate tulang iya jadi songon ima hata sawatik naboy pinasahat sian hula-hula siahan Hanami izon na mewakili tulangmu tontong ni bapa roh kanami izon tandani dihut marpusok niuhur maritihon ni lainamion nado perlobe idilo utong atongani keluarga nasyam jadi yang gohan aminang tulang ibu tokodo si malungun ya totu tokin nari birekon hanami sebagai karangan bunga hubam sanay mabani panogolan baru maholi isirakon tulang maholi kubani na si bapa marahu kira hatanami kini makila salinari yaton hanami ben na siya makila tatangatur terlebih ben na siyam namarhuta yuton sa babutar makatahon terima kasih dasa nami karorohan nami maritihon ni dihut marpursak niur bani panorang sadaryo. Terima kasih Mama Kela nami. Di sana ada buat kami ima songon ulos si gajang rabu, ulos na gajang. Asa dalan nami may martangiang tua mata di bata. Asang giat marhite dia katangiang nami. Akamang buru lam ditabetuhat di hamu nang akalas ni roha. Ditabetuhat tu hamu nang akka pasu-pasuna na sumurungi. Alanin na songon tonggodajatan na budari dibuat kami tolu amang boru na tuluon ima sian hula-hula siahan bidok rohan nami hasahatan na tong masongon akan berjului saya ada mai itu hela nami dok tu boru nami saya ada nai mai itu pinopar ni ibotoni hela nami saya ada mai itu pahupu lausi manang persanggoman godang si tortoran nami iya siahan perjul siahan iya. gabi amang boruon maranak siap boru maranak marboru marpahupu siya nanak marpahupu ng siap boru asa ang gabiam mahamu pinoparra akan oposo asa hupa dua halihami ma akamang boru asa tiyo may na aik di sumur gajang aik di bodar saluhu na hamu pinopar amang boru na sa rumatuon si gajang umur jala tutabana ng aka pinopar asa sa ni solo sa tubotian ni tigaras nung saha beta patupa ada persormatuan ni amang buru namion saha may tatupang gabian saha manang tupar horasan so ni masaha ni hata siya kami aka amang buru mauliati ma ataon hata deban dari nabi ang pera nabi rohani riso sesuai do kakatat na dari ulos tulu-tulu unang alani tibis na gamit kalau kamu alani hapal na jaya arong sino hono putuhan
pudian ni lekon tuhamuk kaberik so tung gabi arongan nang umudungut nas niro mata ayaki suang songni tuhamuk kaberik akan na perkarejo siang dia ma ditanyo debata kita beme di hamuk kapasarian suang songni akan na mengalami karejo siang dia ma na kota karejo suang songni tu helak tu do tu borukku takas huboto ini pudin yang nilai kon nang tuan geleng lebih hamuk nang tuan boru siang dia ma di bagasa sadaron di perlawan ni lekon siang dia mari tangyo di mata di pudian ni lekon si tibu mahmu nakotang geleng lo boru terlubo mo sa songoni lekon pangulian ni huria do hukoto saru pada tuaw molo pangiduakku ko mahamunya mangyuton lekon songon imana pangulian ni huria molo dulok kaui lerong di mata tu hamu aka oteng kos marohamu au gula-gulamu nang ada tahun mangaluala tu di mata asa dileo tu hamu aka oteng suang songoni ma aka kabinan gula malati ma jadi nami tu boruku saya hamu memang atu nai amboru para song silakin raja nabi tu itu ni helamu masada oh no baru wangki na masada sama bek kamu marulo bolok tadiki Usuai dok tonggoraja. Tululos. Sada matu helanami. Sada matu botolna. Sada matu pahupunami. Song ni matu perdalan ni ulos siap kami. Amane Marcel Beidolo. Baru bae dok dak kita ngana. Botolna. Tahu ra. Mang berusong na kanya majuan dorong nami. Robon ni banyara main na di babara usong na luwa. Di utap ya muna sa di marmara di balian na sudah di mana. Betul tu. Marohani rajai macakon haron nami. Atur ramu dari sepuluh raja nami. Maulati Mang Bro. Atong na maro nami. Ang borat nami. Manopa huda nami. Bae naman musik na hupartosin. Setabi jomang dinaneng rohami madapoton hula-hulai marpangidon au ala nadong do hingot dia lagu sadana tinopani opui Cornel Simajutak jadi nanarohami manoba hula-hulai musik ni Cornel Simajutak majobek kamu majutak gentar.
Marsopa, tangan 10 jari masih sudah jujung. Bubere kami doa mang boru, dilas ni rohamuna, song ni dibaga ni rohamuna, madotok kami muna. Toho mahamu anak ni raja. Si Bototora doho si Botowadan. Dibaga kamu do, tangan nami mare, doho mardonga kebe, tunglas rohan nami. So kata ni studio tu ini rohon nami raja ni boru, asa ni utur dak marbawan nebeng. Ala rodo hama raja nguru. Masa hato samparami huk mardonga kebe. Alani takas matutu matinaga materwata disikani. Dia muna sa luna akahela nami do boru nami. Asan dia matujulan nero di tabedewata dia mu. Hagaben ni jalma. Yuri pacarian song lima nang sada ni roha asa tulus sa lunay dia kasih sa roha muna. Bina masih kopon raja ni natutunguan mga sa tikyol. Jala hudaro hamido. Saur-saur niya mataon. Iman naman benar tamu. Tangko na kurang ang jamat angko persaluat angko kahop hinahuli tularing gadwa muna sa luhon na paparan niya ang borkor. Song lima roon namin saud ni makatayon marong kami ang tuwa muna po na utot. Mauli ate. Dari song lima baru alam si pulo bahas. Ay, walo siya kami turun na kami. Gabi. Atong naman namin. Ano kata na ba ito mandok? Pino ay tiyo pinamasok sa pangungatan. Paano naman si Diyo los padung at wasatan. Salibu, putar-putar, nabitupulo, bitawi ng sonon. Siyahan, si Right, Purba, si Rigoringo, si Polo. Ito lang. Jadi setawi majote luluan nomor sarmatua. Ada orang soido kok kami hata nami siak kami simaturibur sehan. Ala ketebatan dua kami simaturibur sehan. Molo kami sehan mai sobe sude simaturibur muna. Nomor udah mutu se tu ise muse asa binoto non ise sakang ni se siapudan. Putar-putar. Nabitupulo. Adang busir hata hura saya siahan kami hamun sirai dang mukti busir hata kan. Itu Tuita semacam baru nyan dang apa lagi berdepe. Muli jengame putar-putar depe. Lain banget dosro hasada hata. Kau ni manang dia muna hula-hula nami. Boleh apa dah tiba ke saktikon. Boleh pesong ni. Nami di haroron semacam baru muna. Kalau bapak ina mamu jenggep matutu. Mari kita kabarita nauli doa katangyang ni hula-hula tay tu hamu. Goparan ni layon. Nagpakarin ng robot itu. Saya di neto hatta mari hamu. Saya ni roha dos ni roha. Ima lao na paborhaton lain batu pada dia na persatok kenani. So ni mah hata sian iba cuma tuan ni baru marga sirai. Gabi abang polo gabi. Aduh tipe se. Ulele nak kita rapi. Di nama? Siringo-ringo. Oh. Jadi malate ma dito lang nami. Malate manang dito kan. Terlalu biasa tikyon. Narodo kami semua tuan ni baru. Jadi Simatoni boru, jadi pinasa siringo kan? Simatoni boru, sian siringo-ringo. Jadi tung soni pe di haror nami tulang nami. Barbuah benom mamu langi anom. Biar bicara waras. Jadi soni mas serhat minta sudi. Langi, kamu hatar kamu? Oke. Si Bolon, hula-hula Simatoni boru. Jadi mau diate ma dia matare bata di parfumata di bagasa sadarion hami rotulang. Siya si motuan yang boru marka si Bolon. Rodo
anggi borok kutu jabu na buret na terseda manggokon ikorodo hamu amang pertuaon ni amak tuaon hamudo si matwa kuduson marhara mahamu amang tuhitan marronga tubuh di desa sopo putar ido paronami amang jadi di zon tungdos pemain songon dia turut hampir duka sita di pertuaon ni oposi Marcel Dulion Opula boy. Opula boy. Opula boy. Kajang mamur mulai dah. Opula boy, Sana mado kau ba. Oh lo. Kajang mamur mulai ku. Wah benon. Oh lo. Jadi mau lihat mah dia matare bata. Parona juga setekon. Asa mekel dohita. Oh lo. Jadi mang nason dia benon. Di haroronami si matuane boru. Las maro hamu mencalo satani masih dok boti mahami ti hamuna. Jadi di hamu masih apa dulu naik hamu duk kakak? Kami di sana katulang si matuan iboru. Adong di buat kami songon telan nami mengurupi hamu katulang di favor haton na tua-tuaon. Jadi mau tugula bebek kamu asim mau tonggi mau tugula asim mau nang tusira. Telan nami mau mengurupi hamu katulang. Jadi di sotulang adong do tongosan ni babatuan namin na sa siatar la subay kami do di sisurak na katulang. Manongos do babatuan namin sa siatar sahak matabina ng tuhamo. Soni mahata na boy pinasahat. Kita bedongan. Jadi baik umagod ng nami na nagsitortoran namin parmusik nami. Dinalaw pa sa haton pangurupiyok kami tuhula-hula nami. Agiyama di pasu-pasu de matamat to kanina pinasak mo nay asa jupak soy do munak kitu tu tong di may beron nami tu gula asin tu sira maritema daktar pasatami di kitang ni hatamo
mau lihat tuamu. Si matua ni baru nami. Kalau tangiang dok pasu mana baru pasat tami tuamu na. Si matua ni baru nami. Asa noe pihak kabang baru. Angki amma di pasu di batang untuk katikinan yang ro. Ya nak kamu tu dolok napotan apa pakan alomak. Buat tamu tu toruan napotan naik na tio. Pasu di tuhat. Matutu tulang. Di pasu di batang mahmu sa tupak sun na matua. Asa tio matong di sufur katang di bordar. Suneha mo si matua ni baru nami. Sa toktong masude si katang mo. Matutu. Maduro matong di tao to bagudang madamo pura-pura. Pinita ni papena muna to kami di bagas sa deon. Di pasu di batama dia butuh tak tong akatilas ni ro. Matutu. Sa magkonsya ni Tigaras. Mga saat di kamu panupakiyon kami hasudon. Sa mamsun nagabian. Sa mat na oras. Matutu tulang. Sa ni atas ang kami. Right? Narohan namin. Si Jojo na imarate. Dalan namin pasahan. Kolong narohan namin to ang namin. Radi mahu Parpusi namin. Tapola ba? Okay. Langsung ba? Okay. Ala. Ya. Riz mabek kamu, Riz. Soni madia, Soni madia hamu tulang nami saluhut do dia kena tulang nami. Mau latih ma tulang. Tekas do dunga di jalo hami be akan nauli dari gani. Dina roh hami tutu mendapat tok kamu manu badung bahamu na katulang nami. Jal hamu pe rodo hamu katulang. Pasahat to nauli dari gani. Tu hami akabar kel lagu muna. Jupa mahata nama tua nama dokon. Asa berdal ma barbabu manu api dong robian. Horas mata hami perkel lagu muna. Soni si matu di baru muna nama jalo. Tu ibas nama tok kamu tulang nami salut napa tu pahon. Dan dia lusia ho tulang. Pasal dia lusia ho tanami tulang. Ido. Soni mah saat ni hata siak kami si matu di bormuna mardongam maulate. Gabe. Kami do langsung jadi soni mah permusin nami. Adok kata nama tua nama dokon. Horbosi tikoto dadok. Natino kutu japalan. Dingkat tong yang marta lutukun hau toras. Alan di patu pemberi kami hata do sikio asatul hali pada dokon hata horas. Horas. Ala. Barangay. Mati ka no basta tayo mag PSPI. Kongsi. Amerita sa tempat do PPD. Kani masuk may. Ano tumboy. Baru si dungan do kutahuta man. Baik kamu Jo, itu do. Ayo do, bah, dia dulu saya. Oh, baik kamu matulan, baik kamu.
ba sa na mo Sasa dyan? na naman eh. Okay. Ako ma. Namaro nami. Pero kada na ba tuwa man do. Diba iktiyo pinadong mo tupas pinamot panguhatan. Ba maksinitiyo nos padong mo tuhasatan. Hola. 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 Okay. Torta sapung mapuse. On pinasa matuhuta te. Huta. Parjolo. Lorong kari aja. So pabutan. Rohami dong asahuta muna. Napatuduhon las ni roha. Doho napatuduhon na sisada si tao no dohita. Diharoro namin ni soonno ay kadong asahuta muna na sebaradatan. Dangalan ni gulang ni si Baenon. Olo bang olo. Ala itong mga nasong dia binabuyo parto kami nung nga siya doon si roha tahita na sebaradatan. Asa sima Baenon muna itu sira tongki itu gula. Tupahon niyo puta na martua di bata. Molo tuksong ni pwede hararo namin. Las marohan ni hamon muna niya suton. Sinubote kami. Gabi. Masih sarahata na hasuton namin. Sudi. Ano? Eh, naroha. Jolo di pasahuta ma baru anu si Amira. Jadi song lima. Amang permusik namin. Asa ho pasah tawis pasahatan namin hon. Baik kamu musik na ho bartusi. Jadi song lima amang punan ni hasuton nami. Ya, atau mau lihat mah dia punan ni hasuton. Atau permusik nami. Analog si puluh ulo kami ulo nami. Badamang ma pasahatan hidup si tio-tio nai. Oke. Right tikyon. Hubalatay matu perhobes. Ojahan udah betul. Oh, sorry. Desa. Ojahan betul nagawe panipui. Di Rometa. Barisan nauli. Amin wang di son Rosian. Dongas sahuta. Ima ojahanon barisan nauli. Naturut dohami. Marhabut ni roha. Di parsaromatuaun ni tulang na berjuon. Morma bilang-bilang ni dusun barisan nauli. Alanunga marujungolu tulang o pulang boyon.
Obartusima, dia muna bonasuhut nami. Gabi bang, gabi. Molotus songod dia be. Pagkubasyon nami mulai dung marujung tulangon terlumuy maojahanon. Mamit terhua-dua kami do memang dung matua tulangon. Alai anggia ma di tangyang nami gabe perjabar ma tulangon. Di siamun di surgo hasonangani ima nyong peneradin itu hatta di surgo hasonangani. Di bagasan pertikienon songon dalan nami manupaki ulota. Di bagasa pertikienon ima di ulo persormatuon ni tulangon. Arong do di patopahami hombartu anggaran dasar natahatai di namardong asahuta. Molotus songonope pangurupion nami unang ma alani otikna gabe di tinggal kamu alani gorang na jala di yahi. Molotus songonope na bedo terpatopahami las marohamuna. Molotu gula pe pakyom muna lam tutong gina, molo tu sirape lam tu hapsim nama. Asara horong nami masongon hatane nama tua, asta titim mana tinoba golang-golang pangarahutna. Otik sesodia na boy terpatopahami sian dusu barisan naulion, tuhat tama namanggohi pasu-pasuna. Jadi no songoni manang dihamuna akalekko teh. Masalah serohan di baga seperti kenaon ala neneng marujung nama. Ulau perseromatuan ada ni tulangon. Jala boyro dengan berdalan di bagasan name do las niroha. Balatusong no penang ro cuaca udah pangalapohi ba lam tulapok nama karohata tujuluan ni arion. Pangarupion nami tuporan ni hasutonon asabe kamu ma godang na opertusi. Jadi songoni mak dia mau bonusut nami, molotus. Ora, ora, ora. Main hujau kami mamuse. Ama nami, ina nami, nama kuda sulota. Perhobas. Jadi songoni mak dihita perhobas. Perhobas asa Roma hita tuson ala roro gora-gora ni hasugutota. Raja nami tulang nabasa. Molohami akaparagalagang muna. Dinamakubasi ulota. Mulai siap pangarapoton saat di ulo perseromatuaon ni tulangon. Molo tungarong nahurang lobi di pakubasyon nami. Molo peto kurang sikop kami. Makubasi akaulotai raja nami tulang. Merpangaju bahamu tuhami akaparagalagang munaon. Olan iro penaboy tolak nami. Iro penaboy huwat si hami. Molo pe kurang akatodong tanah marung utuhut dia ke pelayanan nami. Dinahurang pelayanan nami maradopon akatodong tai. Merpemati marohamuna. Totong mau mertangiang. Asa anggia tujuluan nyareon. Molo tungarong akulosi hobasan nami. Boy muse lume siani. Pakubasyon nami dia kaulota tujuluan nyareon. Lasong anima di bagasan pertikianon. Dinang sikop di ulota, di ulo persermatuaon ni tulangon. Di sono pasatami na songon nagabe tulak sosor nami, sian hami perhobas. Molo peto songonon, nabuy terpasangat tami songon tulak sosor nami, lasba rohamuna bonasuhut nami. Songoni majo hata, nabuy terpasangat tami,
sian hami raja ni perhobas muna akka pergelangan muna sibuk boti mahami. Pagpaidah muna to ami asuton. Ami naik Roman yan, idok rohan nami. Lau matalak kamu akara dari perhubas nami. Maka maulatehon. Sudah pagulaw muna di bagas sadarion. Bodo ture merdaran ulaw tay marhite pagkubasyon ni amuna raja ni perhubas nami. Meritay ma asa magalade mamu perhubas nami asa naik Roma kami. Matalak kamu makumaulatehon. Sudah pagkubasyon muna ulaw ta sadarion. So ni ma si pasaton nami to raja ni perhubas nami. Data. Nga, unak ko na ada eh. Nga, okay. Namaro nami. Nang porhat nami, makamulatehon. Di bakubasyon ni Raja ni Perhobas, di bagasan ari sa daryon. Nga, paborhat nami, marhite uning-uning kami, namaro nami. Amang pada nami. Nol sikok dosik kami sudah kerajaan di Perhobas. Asa tinau mainam aktio benatu panuhatan pa pangyanggan di Boras. Bedamang matong di kami kodong si tio-tio. Laos YouTube damang matu hasangatan. Asra madoko kami tolu kali horas. Horas. Tahu duti mak? Tulang baju tulang nama sepapun. Oh, lo ida ma. Hidup. Tiang mustokin na ida. Joli dok ko jo hata papuot to hita. Sama tutulang ate. Gabi majalah horas matudu jala gabi. Anak sipulu laut ta. Ala cara pangapun mano. Nakin mulai sa tulang satu lah hula muna. Disudi nakin dong asahuta pemerintah desa. Nga kudang mangalion hata si paingot tua muna. Mukira mo si pangano do dakal langap yun. Alay na postor kami sebagai tulang. Ikopya muna di basa ramuna ite. Akka paso-paso na sa tulang muna kinani sa kula-hula sa luhuna. Asa bigay tuhuk metu abara muna. Ape menak tu persa buah muna. Hata nauli hata raningkan paso-paso na bigay karya na kinani asa apu hamu may martongan igabu. Metu. Tapora be, hata mapersimpuran. Luang musik mabama, martua madohonon, namar saruhay, aso mamasok kami sa karonom mo sa tubagas. Hola. Ang
Jadi songok Mereka menghita siya nomor 274 ayat 1. Musik pengiringan deh. Hasta ito yung mak. Kamula ang kadongan sa pusyaw na bumudo dita di inalanon di malawawahato na lahat kasi kuwa ay manurong nataholong tuingan ang pasakot nani di bagasan hawak ni Roha dohi ka sa luhut na dumudi keluarga dohot si solhot na pinagong ni dongat taon alam ini martanian mahita tutuhata ang dia tumingi tarapon sumay keluarga dohot si solhot asa margugo na sida jala marbinit ni Roma manaon si kaonon na songgo na sida dohot kuryata ilagasa tikyon alay tahe dadaholan ng laho manahut ni Roha kita nuay tuhudo hita madok mo nga tutuloy batasya na sa luhut pagkubasyon ni Rongaton sa leleng huluna kadapang ulod na tuloy bata yaka ulaw na sinalona nunga di patiduho di bana maghide aka ulaon di portibyon nang dihulian ito hata ay ingot mahata nito hata ingot hamuma aka na manguluhon hamo na pabuahon hata ni debata ito hamo ujung ni pagalanan na sida ma bereng hamo jala timu hamuma hapon siyaon na sida pero sa pitulu ayat pitu atong songonolong ni Rohat tatu keluarga dohok Anyang tatu dewata mereka menghita siya nomor 535 ayat 1 tolu.
Paringo di acara nomor 7 sa kuwana nomor 5 yang selesai adalah acara yang aturan na dari terlalu pakubota. Ngayon na sa ito acara nomor 6 maridifikasi ang Tauduk marwatlah marhite-hite guwarni de bata ama Dohot guwarni anak na Tuhan Yesus Kristus Dohot guwarni tondi porbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Alain-aing matakas boto muna aliyak kadongan taringo tuak kanong modingi asa unang marsak kamu songon akan naleban naso marpatirimon keluarga. Sudah kita ayo porsea kita mate Yesus Kristus Tuhan Sako tugino debatado Rakbo Yesus Kristus ang akan namortit martihite ibadah. Didok hatang idebata dengan karpodut hamatean tu bagasan hamonangan ay busaido sorot ni hamatean jalapati kido gogo ni dosa sudah kita ay mauliate mari debata ang mangaleo hamonangan kita marihite Tuhan Yesus Kristus atong bertangian mahita napaudok maruhata alea manami na di banwagidjak mga saon holong ni Roham uhud marningot pakokopon mo pakokopon ni anak mo Tuhan Yesus Kristus rodo hami tujolom pasaton arsak ni Rohanamyon di dahodo hami nomor saktikyon alanong jumolo baru jumolo ni dongan namyon wilalahan ni dojor put ni amateli namanira kami siang keluarga doon akas solhot nami marsa jalan mahir dohami alani alai mapurus mahami nuain tuasi roham lagodagi saya apuli mahami keluarga di barbadia madongani apuli dalam mahami kami atas posirohanami di penanggunganmu maka sudah kita leher mapersial bengek di rumah buat patkirimon na mangulu tugasida asa unang marsak jalan materi sumong akta na leban naso marpatkirimon say paingot mahami mamilangi at ari-ari nami asa dapat rohan nabi kami ang dia tersunggul kami memikiri ujung nilagka nami siang tanoon ay timaruhan nami dopak ko asa marapersial jalan bersigat tentu ho kami saliling kita noon asa unang madiyar kami meluru hamatiani dalam terbaik kami muse mada botok ko ibagasan hati urun lot las di roha marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nabi amen kumuan ring saur na tua di keluarga ni opulang buwe doli manurung natongon di bagasatikion na marabot ni Roha. Las di boto Tuhan ito amang inang aha na masa di keluarga. Alani tapagido maapul-apul na sumurong pero pa debata marhiti hatan debata na ujahaw ito salud na songoron mahatan disi. Johannes 10 ayat 6. Bidok Tuhan ta Jesus. Au do dalani do kasitongan. Do tangoluan. Dangalong na sa atwa may iya so marhite-hite siya naw. Sa luhut na ni Leon niya may tuaw. Ido naro tuaw. Jaladang tabagyok tu naro tuaw. Ido yanggo sahak na. Iba tutu tumpe gudang akta tantangan. Manang akta si tahonon si boluson di keluarga. Arumobi ma gamang borhat ma madapoton debata nabadiyay. Ajumolo inong ida tahe. Berarti mau idok ko di alak batak kita na yatim biya itu amat ala ido ata debatado adong do amana di surgoi molo adong do amana di surgoi ido Jesus matu kita salutna oloi ma paretana asa songon ido kata debata kini di Johannes 10 ayat 6 langsung do Jesus madok kasisianna karlumobi akana porsea au di dalani ninda Jesus tu akana porsea Tarlumobi na mga dobi habot ni Roha. Dinaborhat na judot ka. Tuaruba de batana badiyay. Ninaruhat ta. Lumun maruhat ta.
dangadong be bapa, dangadong be oma, yatim piatu mahami, isi mana menguluk kami, isi mana pasadaw kakak pinoparma, isi na mangajari kami, isi na mamudi kami, adong doa mana disugoi, marhite Jesus. Alani madoholo ni Jesus, mo situtudo anak debata, auma Jesusi, auma Tuhani, oloima, ay marhite Jesus doa sa saat kita tu apa? Na disurgoi. Alani dia mai Jesus ido dalani, dohot situngan, dohot tanguluan, dangadong nasa tua mai, iya so marhite-hite, siya nao. Anak nila tua. Dang Boyro, siap pudan. Iya. Kasitong na siya kangan gabi bapa. Ito tayo? Katulog din si, wala bata? Ya. Buasa Dang Boyro, ala niya ha. Amo ma nabuy mga lusi. Ang palaw tayo ng pagkita. Alay na jumon, di bata? Ahana masa, di bapa? Do, di amo keluarga. Teng doon, turpok na kijual sa plopa. Mol dang roba apa? Moy di sa pulag gabi bapa. Boy di tayo? Boy di tayo? Alusin ang pagkita. Boy do? Boy. Si Pata, dilakbaga idok ko damang siyakangan do. Anong bede na kan? Batu tibiti do tayo, Bapak Marcel? Eden magasin na din? Ebe trio, idok kan? Memang agak si tahun urak do tuh siyakangan. Aleon mah, dia mah tanggung jawab ni siyakangan. Bahasa dang roh. Kalau Marcel, oke bang. Boy mak lubi. Dan boy amata inata. Kasoni. Artinya, akang boru, akang doli, sauduk gabi na toras. Dan boy na sida, masih puda. Gabi? Dapatan di si, mula lamang ito Jesus, nang anong lapatan sa kama. Isido ala ni Jesus, lamang ulo kami batado. Ya? So, dia boy ruangnya ka, abang na abang, bapak tua, bapak uda, nan, Anggim, Bapak Marcel, do keluarga besar. Do na burumu, ya. Anang-anong ibotomu. Ikaw mo yung gabi contoh. Ay si Pata di ko tolak batakon. Kolan na neng laho, ano tayo? Perbagian ni tanwarisan, mulo ipi, mulo adong ate. Baru matari disakkan. Ako disakkan. Ako do na naman, ano tayo, manuho, naduk-duk ina. Dung kira-kira karboto ada senorang tuai suai nama gudang na dang di mau siap budan au ke mga ato inna apa dung mga dopi abot ni roha dan tarida siakkan dia do sitong na dirok na ki Jesus au do dalani dohot hasitong ani dohot hangulwa ima Jesus dalani diak kahala na manglahon atan de bata do barga opula puli dia puli de bata ma olat leon sugot ro di salenga tel oloy ba Jesus gabi dalam hasitongan dohot ang uluan mo dan tarujuk ko na dang ipasompo de bata ipature ba jala di leon akan dating gabi di ulang patodyon ng pagdagiman. Amen. Marta. Marindihita siya nomor 275 ayat sada. Keluarga amang situan si manurung anang opulan buhay doli atong di pasarangan na perpudion kapauduk marwata kajalo papasu-pasu siang debata marhite na posona kapauduk rata martangya kita di pasu-pasu Tuhan debata mako lau ruar do lau bongot olat nyon rudi sang liling ni liling na amen katutuk mabatang barende hita Marindihita siya nomor 200 ayat sada. So
Alas itu. Langsung.